Au déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue à ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont tendu entre les murmures des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. Un proverbe swahili dit « La beauté extérieure est un prêt de la nature, mais la beauté intérieure est une œuvre du cœur. » L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « Chamazulu, la femme au long nez » et nous vient de la République démocratique du Congo. Dans un ancien royaume, là où les rivières chantaient sous le soleil rouge du Congo, vivait une jeune femme nommée Chamazulu. Son visage était doux, ses yeux clairs comme la pleine lune, mais son nez, oh oui, chers amis, son nez était long, si long qu'on l'appelait parfois la fille au nez d'argile. Les enfants riaient sur son passage, les femmes chuchotaient et les jeunes hommes détournaient le regard. Pourtant, quand elle chantait au bord du fleuve, même les oiseaux cessaient de battre des ailes. Sa voix était si belle et si fine qu'elle avait le pouvoir de calmer la colère du vent. Sa tante, avec qui elle vivait, lui disait souvent « Ma chère petite Chamazulu, ne laisse pas ton cœur se flétrir sous les moqueries. Les esprits, eux, voient ta beauté que les hommes ignorent. » Un jour, un homme appelé Chamwangi, venu d'un village lointain pour la fête de la récolte, la remarqua. Au milieu des tambours et des danses, son regard se posa sur Chamazulu. Et non, il ne vit pas son gros nez. Il nota plutôt la splendeur de ses yeux, la noblesse de sa démarche et la force tranquille de sa présence. Et lorsque son chant s'éleva, la voix pénétrante de la jeune femme envoûta le village entier, qui sombra dans un silence magique. Profondément ébloui, Chamwangi demanda la main à Chamazulu. Et malgré les moqueries des villageois, il l'épousa. Les tambours résonnèrent, les femmes dansèrent, les calebasses tintèrent comme des clochettes de fête. La coutume voulait que l'épouse soit escortée par les autres jeunes filles jusqu'au village de l'époux. Mais aucune ne voulut l'accompagner, par honte ou par crainte du ridicule. Alors, Chamazulu, droite et fière,
prit seule la route. Elle devait traverser toute seule l'immense forêt ancienne où les génies veillaient sur les âmes courageuses. Elle marcha longtemps. Le jour, la chaleur l'écrasait. La nuit, les arbres semblaient murmurer entre eux. À chaque pas, le sol humide respirait sous ses pieds nus. Soudain, dans une clairière, elle entendit un gémissement. Elle s'approcha et là, assis sur un tronc pourri, se tenait un être étrange. Un petit homme couvert de plaies, le corps boursouflé, suintant, dégageant une odeur nauséabonde. Chamazoulou voulut fuir, mais une voix résonna dans son cœur. Celui qui détourne le regard du malheur des autres ne verra jamais la lumière. Alors, elle revint sur ses pas. Le génie de la forêt leva la tête. Ses yeux brûlaient d'une douleur atroce. Approche, femme, n'aie pas peur. Tous me fuient. Et moi, j'ai mal, j'ai très mal. Mes plaies me dévorent. Si tu me soulages, je te donnerai ce que ton cœur désire. Chamazoulou déchira un pan de son pagne et se mit à essuyer doucement les plaies du génie. Mais le génie, tremblant de douleur, lui dit : Femme, pour soulager mes souffrances, lèche chacune de mes plaies. Chamazoulou ne se fit pas prier. Alors, avec une patience infinie, elle lécha ses plaies, une à une, pour apaiser ses douleurs. Le vent se mit à souffler, balayant les feuilles mortes dans la clairière autour d'eux. Soudain, une lumière jaillit. Le génie se releva. Sa peau devint claire comme la pierre de lune. Chamazoulou, ton cœur est plus pur que la source des ancêtres. Désormais, ta beauté brillera comme ton âme. Mais souviens-toi, si la colère t'arrache à ton amour, tu redeviendras celle que tu étais. Chamazoulou reprit sa route, le visage transformé. Son nez s'était fondu dans l'harmonie de ce trait. Sa beauté faisait tourner les têtes, même les fleurs semblaient se pencher à son passage. Au village de Chamouangui, la fête dura 7 jours et 7 nuits. Les tam-tams racontaient son courage, les vieillards bénissaient son nom. Mais le temps passa, et la routine quotidienne de la vie conjugale commençait à faire sentir son poids. Un soir, une dispute éclata entre les époux. Une querelle banale, comme la pluie entre deux soleils. Un mot blessant, une fierté piquée, et la voilà. Chamazoulou, en colère, quitta la maison, jurant de ne plus jamais y remettre ses pieds. Elle s'enfonça dans la forêt. Le vent, cette fois, ne chantait plus. Il sifflait comme un serpent. Les arbres semblaient la regarder en silence. Elle se pencha au-dessus d'un ruisseau pour apaiser son cœur et vit son reflet.
le long nez était revenu. Alors, elle tomba à genoux, les larmes coulant sur ses joues. Le vent lui rappela les mots du sage génie. Souviens-toi, si la colère t'arrache à ton amour, tu redeviendras celle que tu étais. Chamazoulou, s'étant reprise, retourna au village. Chamouangui, son mari, l'attendait, le regard plein de tendresse. Il l'enlaça sans un mot. Et, à l'instant où leurs cœurs se retrouvèrent, son visage s'éclaira de nouveau, et son grand nez disparut à tout jamais. Depuis ce jour-là, les anciens disent que, dans la brume des nuits claires, on aperçoit parfois une lumière au bord de la rivière. C'est Chamazoulou, la gardienne du pardon, qui veille sur les couples en colère. Et quand la lune se lève, ronde et paisible, et quand léger vent berce les arbres de la grande forêt, les cœurs attentifs peuvent encore entendre la voix de Chamazoulou qui murmure. La beauté ne vit que dans le cœur qui sait aimer, sans orgueil. Et le tambour se tait. Le feu s'éteint doucement, mais la voix de récit ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne laissez pas le vent l'emporter. Suivez Massapo, partagez ce conte avec ceux que vous aimez, commentez l'épisode. Et si vous le pouvez, soutenez ce petit grand projet, car chaque geste, si minime soit-il, est une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Et grâce à vous, Massapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espérance. À la prochaine histoire, sous un ciel constellé d'étoiles.